Bonsoir chère communauté, j'espère que vous allez bien. Donc après avoir traité les agrégats de la politique monétaire ou les agrégats monétaires, la dernière vidéo, c'est que dans cette vidéo, on va définir la masse monétaire. Donc pour comprendre la masse monétaire, normalement la masse, c'est la quantité ou monétaire. Donc il y a واحد الكتلة نقدية. اشنو كنقصدوا بها؟ هو l'ensemble ديال الفلوس اللي عندنا في واحد الاقتصاد. Donc la masse monétaire, pour qu'on soit clair, est la quantité de monnaie en circulation dans une économie, ou l'ensemble de monnaie en circulation dans une économie. Par exemple, un indice le compte 100 dirhams. Une autre personne a 50 dirhams في جيبها. Une autre personne elle a bloqué 1000 dirhams. Donc إلا جمعنا هاد الشيء كامل تنقولوا هذه هي لا كونتيتي ديال الفلوس اللي عندنا في une économie. D'abord, غنشوفوا comment peut-on augmenter هاد la masse monétaire et comment peut-on le diminuer. يعني كيفاش كتزاد؟ واش مثلا نكونوا جالسين ما كنديروا والو. La Banque Populaire, par exemple, ou la Tijari Wafa Bank a décidé d'augmenter la quantité de monnaie en circulation. Non, ça se fait pas comme ça. Donc, il nous faut une raison ou là une contrepartie. Donc, d'abord, il nous faut les contreparties de la masse monétaire. Mais les contreparties, même si c'est le muqabil, le sens absolu du terme. Non, les raisons de création de la masse monétaire. Normalement, on a plutôt trois raisons. On a crédit sur l'économie, créance sur le trésor, créance sur l'extérieur. Crédit, créance, on va commencer par crédit sur l'économie. Donc, par exemple, il y a un individu, il y a un projet, ou là un ménage, il y a un besoin de liquidité ou un besoin de monnaie. غادي يمشي لعند اون بانك غادي يطلب منها مثلا 100,000 درهم. واش هذيك لا بانك غتحيد ديك 100,000 درهم اون اوتر بيرسون باش تعطيه ليه هو؟ نو. il va créer واحد لا موني سكريبتورال باش تقدر تعطيها ليه باش هو يقدر يمشي يدير لي زاشا ديالو او لا كونسوماسيون ديالو او لا يفينونسي لو بروجي ديالو. هذا هو كريدي سور ليكونومي. دونك باغ اكزومبل كانت عندنا 1 مليون دو درهم في ليكونومي، جا ان ميناج طلب 100,000 درهم. Ça veut dire qu'on a la même quantité de flux. Non, on a 1 million 100,000 dirhams. Mais اللي غادي يردها غترجع عندنا عاوتاني 1 million de dirhams. J'espère que هاد l'explication كانت واضحة. Créance sur le trésor. C'est le même raisonnement pour l'économie, mais هاد المرة c'est l'État. l'État مثلا ملي كتحتاج الفلوس وكتمشي عند une banque. Ou le trésor qui est une banque, ou la BAM, c'est une création monétaire. Après le remboursement du crédit, la destruction monétaire. Et le dernier élément, c'est les créances sur l'extérieur, ou les avoirs extérieurs net, ou la réserve internationale net. Donc, on a besoin de les exercices, Inch'Allah. هي l'achat de devises. Donc هذه باش نفهمو مزيان غادي نحط ليدي ان عندنا deux parties prenantes هنا. par exemple عندنا لا بنك وعندنا ان انديفيدو اللي جاي من على برا. اون بيرسون مثلا ان توريست جا من على برا جاب معاه 1000 اورو. هذيك 1000 اورو ما غيبقاش يدور مثلا في المغرب باش يدير لي زاشا ديالو، غيمشي لعند اون بنك غيعطيه 1000 اورو غتعطيه 10,000 درهم. ديك 10,000 درهم راه سي اون كرياسيون مونيتير. شنو كانوا بهاد لا كرياسيون مونيتير؟ يعني اون كريي 1000 درهم اون كونتربارتي ديال 1000 اورو. يعني ديك 1000 درهم ماشي حيدناها لشي مغربي وعطيناها ليه هو. نو، اون لا كري. مي هاد سيت فواسي ما كايناش لا ديستركسيون دو لا موني، حيت ماشي غادي يجي مني يبغي يمشي يرجع فحالو يجي يقول لك هاكو 10,000 درهم ديالكم وردوا لي 1000 اورو ديالي. نو، مي كاين لو كا ديال ان ماروكان اللي باغي يخرج على برا، باغي يمشي باغ اكزومبل لا فرونس يكمل قرايتو. دونك شنو غادي يدير؟ غادي يمشي عند لا بنك ويقول لها هاكي 10,000 درهم واعطيني 1000 اورو. هذه سي لا ديستركسيون دو لا موني ناسيونال او ليو دو لا كرياسيون دو لا موني ناسيونال. هاد لي دو اللي عندنا هنايا كريدي سور ليكونومي اي كريونس سور لو تريزور ولا كريونس سور لادمينستراسيون سنترال كيتسماو انترن. علاش انترن؟ حيت هاد لي زاجون اللي كيديروا هادشي سو سون دي زاجون ايكونوميك ريزيدون. Par contre, هذه كتسمى une création
une création définitive. حيت ملي كنشريو الدوفيز ماشي يقول لي لا راه غندوز واحد الوقت غادي نجي نرد لك الدوفيز ديالك وترد لي لا موني ديالي نو مي هادي سي اون كرياسيون اللي ماشي ديفينيتيف سي اون كرياسيون كونجونكتوريل ولا باساجير علاش حيت كنعطيو كريدي اي ابري il y aura lieu لواحد لو رومبورسمون دونك لو رومبورسمون هو اللي تينقص ليا لا كونتيتي ديال الفلوس سي بور لي كريدي et les créances. Pour l'achat de devises, c'est la vente de devises qui est la monnaie nationale. J'espère que l'explication est un peu claire pour vous. Et on se retrouvera, Inch'Allah, une autre vidéo. Inch'Allah. Merci pour votre attention et bon courage.